Сылыгар иккис төгүлүн улуустааҕы эдэр фермер күрэх ыытылынна. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн быйылгы бырайыактар олоххо киирэр кыахтаах, интэриэһинэй буолан биэрдилэр. Салгыы Анна Семенова сырдатар. Эдэр фермер оонньуу улууска иккис төгүлүн Атамай нэһилиэгэр ыытылынна. Бу улуус тыа хаһаайыстыбатын хайысхатыгар күүскэ үлэлэһэр нэһилиэктэртэн биирдэстэрэ. Киһи сэргиэҕэ диэн баар манна эдэр дьон сүөһү, сылгы иитиитинэн тэтимнээхтик дьарыктаныылара буолар. Ол курдук сылгы иитиитинэн дьарыктанар Быйаҥ хаһаайыстыба салайааччыта Александр Федоров Халлаан күөхтэр хамаандаларын бырайыактарын сүрүн идеятын биэрээччи буолар. Кини сүрүн соруга граҥҥа кыттан техника ылынан сир оҥорутунан дьарыктаныы, күөх маассаны ыһан, сонун көрүҥүнэн астаан, атыннык эттэххэ, криокорум оҥорон атыыга таһаарыы. Эбиэһи ыһан кээһэҕин, уон икки ыйынан үүнэр. Ол үүнэн хуманнык сир тоҥмутун кэннэ сир тоҥоругар ровно маннык туох тахсар, битэмиин тахсар эбит. Ол онно битэмиинэ ол окко хааларыгар ол ылаҥҥын тоҥнуу охсон бараҥҥын, урлоннаан бараҥҥын атын нэһилиэнньэҕэ атылыыгын. Бэйэм сир оҥорорунан дьарыктаныахпын баҕарбытым уже ыраатта. Күрэххэ араас нэһилиэктэртэн хомуллан биэс хамаанда кииристэ. Маныаха кыайыылааҕынан саһархайдар хамаандалара таҕыста. Кинилэр сүрүн идеялара Дьокуускай куораттан ырааҕа суох сытар Одуну нэһилиэгин Булгунньахтаах учаастагар агротуризм базатын тэрийии. Куоракка олорор биир дойдулаахтарбыт биһиэхэ сүөһү атлаһан биэрэллэр, биһи кинилэргэ көрөбүт. Күһүнүн, холобура күһүнүн кинилэргэ эт биэрэбит, холобура арыы биэрэбит, кинилэр биһиэхэ кэлэннэр сынньаналлар. Бу өҥөбүт холобура хаччылаах. Кэлэн сынньаналлар, биһиэхэ оттоһоллор, хайыллар, оҕолорун сир астаталлар, холобура оҕолоро хөтөлүүллэр, хайыллар. Бу курдук эдэр фермер оонньуу көмөтүнэн ыччат дьон үлэни-хамнаһы хайдах тэрийэргэ, бырайыактары хайдах суруйарга, граннарга киирсэргэ үтүмэн элбэх туһалаах уопут ыллылар. Маныаха кыттыахха эрэ диэн буолбакка, дьиҥ-чахчы тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар уонна салгыы киэҥ далааһыннаахтык үлэлиир былааннаах ыччаттар кэскиллээх бырайыактары оҥорбуттара киһини үөрдэр. Анна Семенова, Саха телевидениетэ, Горнай.